где получить бесплатную консультацию по страховым вопросам. Об этом и многом другом мы расскажем в программе «Страхование сегодня». Каждую субботу в 21:15 на канале «Новый век». Нурлы кіші, үшқынлы, yolqınlı, Татар халқының бейік ола, дәулет шіліклесі, Туфан Миңнуллин. Татар драматургиясының классигі истәлігіне. 3 май күні 19 сағатта мәдәниет дүниясында. Birinci Tatar tiyatr turunda işitü benim bütünle işraklı buldu diye aytırga kerektir. Qozonga kelgan edim men o'qirga kirga deb Qozon davlat universitetine Tatar tili bo'ligine chunki adabiyotga endi men ertaroq keldim desem ol durust tugildir. Adabiyot benim turmuşuma ertaroq kelib kirdi. Men endi maktabda o'qiganimda shi'rlar yozg'ali edim. Ati bizning shi'rlar yozaydi. Ham tabiiy men universitetga kirib, mana shu adabiyotga, turmushni beylarga o'ylaganmandir. Ham mana shunda o'zimizning ovulning bir qizi Ishrab Tufan sen sahnalarda o'ynashtirg'ali eding ovulda. Artistlar jiyalar Kamal tiyatrına degech men beriga keldim. Anda endi yaş kızlar, yigitler şovgir kelib jüriler. Men ol vaqtda endi şaqti ulkan yaşda edim, 21 yaşda. Endi men Şiram jirlerden qaytgan, zimagor bo'lib ulgurgan kishi edim. Sugunirga yurunib qaytgan kishi. Hem mana shunda shu yaşlar arasına kirib, imtihon topshira boshlagach, men endi bu dünyanın nerse ekanini biraz anladım zaman. Men başkalar gibi bir üzgülenmedim. Çünkü men endi ol vaqtda akademiya ve fıtnem Qozon davlat universitetine imtihanlarını bergen edim. Hem men o'qirga o'tgan edim endi. Men menda biraz şayarıp qına yurdim. Hem Xudoyning ne hikmetidir, beni kabul ettiler. Men endi 3-chi turga jetkachdan o'zimda dolqinlana başladım. Moskvani ko'rasi keldi, Moskvada o'qishga kela boshladi. Hammani yozmish shundan meni shu teatr dunyosina olib kirib ketdi. Bizga teatr dunyosini endi ular bir sihriy dunyo deb öğrettiler. Biz onun tiyatrının ne ekanini o'qib bitirib qaytqach qarangladik deyerga kerak. Chunki turmushning o'z zakonlari bor. Teatr şaqti yo'q. Krizis halinde edi. Bo'lgandir, men endi ol vaqtda biz anlamaydik narsada ekaninin krizis bo'luvi. Tomoshalar endi bek siyrak yuri boshlaganlar edi. Teatrda endi xizmat haqlari da bera olmaylar edi. Mana shu vaqtda biz qaytib tushdik. Qaytib tushdik. Bizni men naşar qarşıladılar deb ayta olmayman. Bizga zo'r umid bog'lab kutganlar. Hem bizni o'zlarining arasına ulkan artistlar shunda olib kirib ketdilar. Tufan Mingnullin Tatar Akademiya teatrında 1964 yılının kuzuna kadar işli. 1964-67 yıllarda Qozon telestudiyasında muharrir, Şayan jurnalında edebi hizmetkar işinde. 1968 yıldan Mingnullin edebi ijat bilan shug'ullana. Bugungi kunda Tatar sahnasında tüp o'rin olib turgan dramaturg. Onun piyeslaridan Milevşe'nin tuğan kuni, Dostlar jiyilgan jerde, Xuşig'iz trilogiyasi bir artlı uzoq yıllar boyu Akademiya teatri sahnasında bardı. Ir yigitlar, Dilafruzga 4 kiyav,
мұңлы бір жыр, әлдірміштен әлмәндер. Біз кетәбіз, сіз қаласыз. Мында тудық, мында өстік. Йөрәк майым, гіргірі кияуләре. Шулай булды шул. Һәм башка күп спектакльләре татар театры сәхнәсенең бизәкләре булып торалар. Şulay itip, irtəgə səfər deyisiz indi Abdullah əfəndi. Səfər. Qub шығарғанша, aşı bilgirgə керек. Menimcə, sizgə baylarının münəsəbəti yaxşı. Onlar həmməsi yaxşı, bir min günə yaman. Abdullah əfəndi, siz nigadır hər daim üzünüzünü kimsətib siləşəsiz. Yox, xəlfə, min kimsətməyim. Min öz qədərimini bek yaxşı biləm. Hər şair öz qədərini bilirgə tiş, xəlfə. Alavuddin degen, biz yaşsaqda mana shu yerdə übüşkən edik degen. Aldaşıp durma sana. Qıqıldaşıp durma. Qıqıldaşıp. Eşek öbeşi. Übüştə çılay. Men öpmedim, sen öptün. Çılay mı? Azgın edin. Hazırda arttıgan koymasan. Hadi. Ay. Ede. Tabi übüşən. Tabi übüşən. Ay yer çakmalı cillerim. Edeli. Haydi gadillerin istiklet. Dokta indi karar. Edeli değil mi? Edeli. Karar edeli. Karar edeli. Birer işte bakıp durar. Elle atkımdın mı tile? Çektim bitini mi sana? Anlatam. Veşkimin politikasını. Veşki. Sabık metüsünün beşiliği. Necipar gırgırıyının kızı urineni sabık metüsünün beşiliğine çavuşlarga vararız biz politik. Anladın mı? Anladım. Sen anlatmasın mı politik? Anlatmışsın. Politik. Neşteler işlerge gereklisin bilesiniz. Sen beni üretmez yeme. Sen anlatmasın mı? Bana senin kulağın iyi gelir. Başka, gittin miydi? Gittin mi? Var. He? Ha tutarım. Neşte balık gittinin mi neşte? İsmim dişekliğine Bizning xalq hər vaxt teatrga ululab qaradı. Teatrның aның kəmit urununa түгел, bir tamaşa qarab ketə turğanına urunu түгел, күпмедер дәрәҗәдә ақыл, үрнәк һәм гыйбрәт алып китүдә урыны дип тә карады. Ягъни мәсәлән театр ул татар тормышында, татар милләте тормышында ул трибуна булды. Bir кызыклы вакыйга 90-нчы елларда biz бит инде хукук даулап, милләтнең Рәсәй дигән илдәге үз урынын даулап, суверенитет даулап, мәйданнарга чыктык. Шул вакытта мәйданга чыгучы безнең милләтпәрвәрләр күпмедер дәрәҗәдә театрга аз гына үпкә дә белдерделәр. Нигә әйтик, театр мәйданга чыкмый, нигә татар халкы белән бергәләп суверенитет дауламый дип. Менә шул вакытта Марселнең әйткән сүзе минем хәтердә. Без инде күптән мәйданда дип. Безнең сәхнә ул трибуна. Biz ömür boyu milletke hizmet ettik. Tatar tiline hücum başlanğan vakitte da bizning bir köp mekteplerde tatar tili o'qitilmagan vakitte da, tatar mektepleri bitken vakitte da biz tatarcha söyleştik, saf tatarcha söyleştik. Hem tatar problemları, millet problemları her vakitte bizning sahneden yangıradılar dedi. Yani benim sözler, bu sözlerde şundan da teatrның tatar turmuşundağı urunu bik tügel bilgilengen. Hemen dramaturg olarak da bir kaçanda teatrda kişi küldürü şüngüne buş eserler yazmasına tırıştım. Elbette yine, min komediya degen janr var. Komediya janrında da min işledim.
комедия жанрында эшләгән вакытта ул бит инде һәр вакытта йөзгә җиттелек чыгарып, ниндидер бер тирән проблемалар күтәрү мәҗбүри түгел. Анда кеше елмаярга да, көләргә дә тиеш. Әмма ләкин мин буш, мәгънәсезгә кеше көлдергә тырышмадым. Барыбер иң теге гап-гади генә дип саналган, күрер күзгә бик тирән проблемаларны, тирән мәсьәләләрне күтәрмәгән әсәрләрдә дә минем һәр вакыт фикер ята иде. Менә мин бу инде безнең театрның ул традициясендә, әгәр дә аның драматургиясының беренче әсәрләренә килгән вакытта, бу инде Галиасгар Камал иҗаты белән бәйләнгән, әйтик, бәхетсез егет, анда да нинди проблема күтәрелә? Бала тәрбияләү, кеше кем ул, кем булырга тиеш? Менә безнең театрда ул һәр вакыт иҗтимагый фикер, милләтнең иҗтимагый фикере һәр вакыт беренче планда булды. Otur hele, kirlenmeli. Evrisin ayt ol seni aldağın melğunning. Biz ona xat yazıp salayıq. Yaş ol hele sen. Köp narsalarni bilmisin. Mine min tünlerin uyanıp gitem de balalarımның barsının da başlarından sıypap çıgam. Emine sıyparlık kışın bulmasa. Gitiniz dedim. Bağırın qatqan senin can kisəgim. Bizning Xudayning berganına şükür, o'zi bizning dramaturgiyamiz bor. Bütün Rossiyada deb aytik, dramaturgiyaga qatliq zamanında, krizis zamanında biz o'zi bizning dramaturgiyamizni saqlay oldik. O'zi bizning dramaturglarimiz bizning o'sib keldi har vaqtda. Birimiz agar birozgina teatrdan keta boshlasa, ikkinchimiz kelib chiqdi. Hammani meni bugun da suyundira. Biz endi qartayamiz. Bizden aldanlar ketib bordi, biz qartayamiz. Bizning o'ringa yoshlarning keluvi meni suyundira. Bek yoshlar bor. Ular albatta endi qaybirlarning iralishi halinde, lekin ishatasin biyushining kulmagi biyi qisqara, biyushiga so'z aytmagiz, biyi staradi. Mana shunga ko'ra men teatrning kelajagini o'zi bizning tatar dramaturglarında, tatar ko'ngilli dramaturglarında ko'ram. Hem albatta teatrga kelgan yoshlarning o'zining bilan birga, o'zi bilan birga tatar sifatlarini olib kelerga. Нәрсә бар ул татарда дигән әйбер булырга тиеш түгел. Татарда бүтән әйбер булган. Безнең бай культуралы, бай тарихлы халык. Biz үзебезнең юлдан барыйк дигән әйбер булса, безнең театр яшәячәк. Язучы, драматург, сәясәтче Туфан Миннуллинны татар халкы арасында белмәгән кеше юктыр. Аның әсәрләрен укыйлар, пьеслары республикабызның бүтән театрларында куелып, тамашачы аңа ябырылып йөри. Туфан Миннуллинның киң кулачлы драматургиясе әллә ничә төрле теманы, идеяны, мәгънәне, моң сагышны, уен көлкене, гөреф-гадәтне үз иченә ала. Ул кагылмаган нинди генә өлкә калды икән. Әйтүе кыен. Туфан Миннуллин дигән her kişi, her tatar kişisi şunda uq anın Eldirmiş'ten Elmender degen spektaklin көз alına kitiredir. Yazışının ismini etkeş, anın parolü bulurda eseri bulurga teyiş. Mine bu Tufan abinin indi Ulmes eseri, klasika kirgen eseri, ol her bir bizim de koңылында, her birimiz anı nişiktir yılmayıp da, sağışlanıp da iske çıkarabız. Qaşan qarasan da, mana neçə mərtəbə qarasan da bu spektaklni yılmayıp, ana şulay göz yaşları bilan qarab bula. Men Tufan abini bəxtli yazıcı deb sanayım, şuşunday əsərini tudura alığı bilan. O əlbəttə onun başqa əsərləri də şəb, lakin hər bir oxucu, hər bir tamaşaçı onun yana əsərini kütüb alsa da baribir Eldirmiş bilan çağıştıra.
Şundan kişilerekni yazdım eken dey. Şuna göre Tufan abi bizenin mana tüp eserin yazgan kupten yazsa da o yarışıp özü bilen yarışıp icazet berge mecbur. Şu eldirmişten elmenderden belekeyle eser yazmayayım edip icazet berge hüküm etilgen o. Mana şol yağından o baxetli yazışı dip sanayım. Tufan abinin bu eserinin büyüklüğü nerse de eldirmişin. O Tatar halkının huluk, guruf gadetin bergen bu eserinde. Tatar başında Gazrayıl tursa da barabar birişmi, sınmı, özünün ruhun cümü, yılmayıp, külüp, jırlap yaşay. Bana şunu bergen bu eserinde. Ulan, karalı Sinan'ı, gülenem de bir, gülenem Ana kurulad, ana. Uzundan sırağız, eydele. Mene şu, etikayım. Ulan, İbrahim'e baskanım. Estağfurullah. Mene şu orunda 18 yaşlık yigitler şekilli sayraptırdı eydeli üzüne biraz. Ey, nişlevinin bu tağın. Kırıp alakladı beni. Ah bu yavuz karşı. Karşı. Tufan Minnullin'nin ijatına qarasang, ana kimgadir yaraqlaşıp daraja işin yazgan deb hech de g'ayiblab bo'lmas edi. Ul bari tek o'zi bilganligini ham yaxshi etib yoza. Shunga ko'rasan, onun o'zi biz saylagan yozmishi Jalil premiyasini, Oy bo'lmasa Yulduz bar spektakli, Abdulla To'qay premiyasini, Eldirmishdan Elmandar spektakli Rossiyaning davlat bo'lagina loyiq bo'la. Tatar xalqin milletimizni milli ruhda tarbiyalauda, onun tilin, g'uruf-odatlarin, imanliqligini saqlauda Tatar teatrining tutgan o'rnida g'ayat zo'r. Tufan Minnullin Tatar teatri o'sishine zo'r ulush kiritgan dramaturglarning birinchisi deb sanayman. Сиңа сиңа хатын булырга вакыт. Гел кунактагына йөрмиләр аны. Сез бу өйдә кунаклар түгел. Эшләргә чәй куйырга штули. Штули. Чәйдә куярсың, башкасын да эшләрсең. Мин биреп җибәргән акчаларны эшләттегез, Анда не? Базарда бик кыйбат. Син беләсең, без нәрсә алып кайттык? Хәзер. Indi mınlı şer, kaygılı, hasretli jırtugin. Baribir benim kibik seni yaratmışım bulmayacak bir tanıyım. Karışıp tuttu. Hayır tuttu. Nişle baldattın bir dünyada en zor günah sinanlı kışangan kişinin aldallah. Şan, Bahrikayım. Şan, iki gözümün korası. Vallahi, billahi bilmedim. Hayır, ilk şiirler yazaydı. Birisine
Әлі сен аның өзіңді оқыдың. Қатырлейсің бі, мұннан 9 yıl өлек үйді ол кіля-кіля оқыдың. Шундан кім ол деп сұрадың, мен айттым. Мен аңа да бүтән шығырлар yazmasқа қоштым, тыйдым. Қатырлейсің бі, кіля-кіля оқыдың. Шығырын ертіп ташладың, қатырлейсің бі. Ябығыз сквозняк. Нинди сквозняк болсын, алтын шашқа хауа керек. Ябығыз дейлер. Келіп кіна қара. Қазір форчикадан тұтып ұрғытам. Сенің сасыңның исінап жатырғанында паганы. Замолчи! Вот я замолчу, сейчас стерва! Кімге айталар, Валентина? Айтып тұралап етсеңе, көріп тұрасың алтын шашының қалын. Валентина, сен сөгілме. Емсіз сөзлер айтма. Оғын азалаңа. Барбар керекмей. Емсіз сөз айтып, күшіні түзетіп болмай. Анлар сенің ол сөзлеріңні олың іштіп ята. Әй, ішітме дейме. Көңілі білән ішіті ол. Бала ол сенің не ойлағаныңа қатлы ішіті. Онлары тәмсіз тілі қатынларының балалары да тәмсіз тілі бола. Әлі сіздің бірде сүгінгеніңіз жоқ ма? Жоқ. Ішті әдемі? Бар-бір енді ол іштәні, игәні. Біздің ішті. Көп бә қаққанны, суққанны көтердім мен ятим. Азырақ үстірді сипап тек маңғайымнан милләтім. Әгер де қайлардағына ауырлықлар көрсек те, тұрмыштың нинди секелтәлі yollarını өткен вақытта да, біз әр вақыт татар халқының сүйіклі балалары болып яшадық һәм яшейбіз. Бик көп театрлар dünyada yukarı dairede, yukarı orun bilevçiler tarafından açıla. Avrupa'dalar Korolevskiy teatrlar deb atalgan, Rossiyada imperatorskiy teatrlar deb atalgan. Tatarның teatrı халықтан өсіп шыққан театр. Ол халық ұйыштырған театр. Аны болдырмас үшін кімнергіне тырышмаған, нендегіне мәкірлі ойланылмаған. Театр бар-бір туды, театр яши. Біздің тамашашы, біздің татар халқы театрны шунды ярата. Марсей Сәлімжанов әйтә, біздің тамашашының әр бірсін ишектен шыққанда үбіп ұзатырға керек дейді. Мында яшасын театр деділер, бик дұрыс әйттілер, яшасын театр. Әмма ләкин мен яшасын татар милләті, яшасын татар халқы дейм. Татар халқы яшаса театр біздің болашақ. Рахмат Туфан. Туфан Меңнүллин. Радиолық бір жаталар еді. Қазір сирек әттілер. Телевизордан да көрсетке башладылар. Қортайдан бетінде, Ғалимулла. Бары-бір да сенің кібік жырлаушы yok. Жырлаушы yok еді деген. Бары-бір yok. Теге жырығыны жырлат әлі. Қойсы жыл. Мен келгенде жырлайды. Ишік түбінде тыңлап тұрдым. Ғалимулла. Мен ол жырны өзім гіне қошып қына тыңлым. Ол сені ұшыланмай әмін. Әттілісімі мен сеңа бүтән Меңа сен башлағандар керек, жырлағандар. Бүтән әрді тыңламайсың мұны? Тыңлайым да. Мен бүтән сенен де яқшы жырлым шылай ма? Шулай. Ғалимулла, рахмат сені, ай рахмат. Әйдәлі, мына Diyenim, tak diyenim,
yauğan iken. Bu dünyada yaşap olup şuna bildim. Antitüler hayla iken, mekir iken. Doğru deyip yürüyenlerim. Doğru değil, kekrem, bökürü iken. Bu dünyada yaşap varıp şunu bildim. Şimdi gelip mezekine uyan iken. Işraşurlar, kuruşurlar, gülüşürler. Barısı da baharı beri duyar iken. Nişik? Uşadı mı? Nişik deyip? Nişik? Uşamadı mı ne? Men jırladım iş. Hatta kenin özün de, şiirin de özüm yazdım.